Assalamu alaikum kardeşler. Biz 37-nji bitde toqtaныk. Бұл 20-nji ders. Oşo höylemde la yutlabul madadu wal aunu wat tawfiq was sadadu wal hidayet wal rashadu illa min Allah. Oşo atap ötken bütün nemeler de tik Allah Teala'nın horalarga tıyış. Yardım, tawfiq, hidayet hem başka. Fehze kulluhu biyedihi. Bunlar barıhla Allah Teala'nın kolunda. La yutlabu şey'un min zalika la min melekin muqarrab ve la min nebin mursal ve la min veli. Bunlar birindey de feriştenen de birindey de peygamberden de kişilerge iverilgen birindey de veli izgi kişilerden horalmay. Eğer ölüp kalgan bir izgi veliler bulha evet, ularning kabirlerine barıp kayber kişiler mak nimeler horarga yaramay. Vela min gayrihi. Başka tür zatlardan da. Tura yolga kundirew, bizge yardım ittew, hidayet, bereket, bular barıhla tik Allah Teala'nın horala. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام شوغا Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan fi vasiyetihi libni Abbas. Özünün vasiyatında İbn Abbas'a berilgen İza sa'alte fes'alillah. Eğer nimeler horahan Allah Teala'nın hora. Ve iza ista'ante festa'in billah. Yardım izlehen Allah Teala'la. İzle yardım. Ve alem ennel ümmete lev ictema'u ala en yenfa'uke bi şeyin lem yenfa'uke illa bi şeyin ketebehullahu lek. Eğer te totuş halk, ümmet yayılışıp hina nindeydir fayda kittirirge teleheler, ular hina bir nimemden de yardım ite almazlar yine tik Allah Teala hina yazganı kadar gene. وَلَوْ اِجْتَمَعُوا عَلَى اَنْ يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ اِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَذَبَهُ اللّٰهُ عَلَيْكَ. Eğer de halk bütühle yılışıp hina nindeydir zarar, ziyan kittirirge teleheler, ular бұл зыянды кетіре алмас ені illa тик Allah Teala hine ne kadar yazgansı gına birey bela birey hayla korhalar hine karşı Allah Teala ne tiklem ruhsat etken oşu haylanın oңышқа өлгәшүн тик шул kadar gına hine ziyan ketire Allah tutuş halk rufiyatil aqlam ve ceffetis suhuf kalemler alındı yazılgan bitter kipti dey. Yani kişinin takdiri yazılıp koyulgan nindey fayda nindey bela kiluvik tik Allah Teala'nın ruhsatı menen. Feddua'u ibade. Oşu iki hüzü eğer yatlap alsak bik yaxşı bulur yine. Dua ul ibadet. Evet, hadiste aytılgan bitinde. Dua ibade. Dua ul ibadet. Ne üçün hadir aytırman? Vallahu Celle ve Ala qal. Allah Teala aytkan وَمَا umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lehu'd-din. Ularga emir etildi. Emir etilgeyni. Bizden aldığı ümmetlerge evet. Nime emir etilgeyni? Bari tik Allah Teala'ga ibadet kılı mukhlisina lehu'd-din. Hem dinimizi tik uğa yöneltip kına, uğa arnap kına. Ve qala ala lillahi dinul khalis. Hem şulayık Allah Teala aytkan Kur'an'da tik Allah'ı Teala'ga gına saf din. Tik Allah Teala'ga gına saf din arnala. Ve lihâza ehemmu dabitin fi dua en yekune halisan lillah. Şugatay duanın en tüp kaidehi normahı ol tik Allah'ı Teala'ga yöneltiliwi. Dua tik Allah'ı Teala'ga yöneltilirge teyiş. Çünkü dua ol ibadet. Biz bitin başka bir nimegele bir kimgele ibadet etmeyiz, tabunmayız. Eğer mana yabay Müslümandan horahak da yok. Bilimi zor bulmayan kişi bu hala. Mana hin kimge ibadet eten? Allah Teala'ga tüveytesek evet. İkinci hora bir hak. Tağı kimge? Bu bitinde mana bütünley hay bilimli Müslüman anlay bitinde. Bu hora bütünley mantıksız. Logika yok. Men aytdım bitinde ne? Allah Teala ibadet etem. Tağı kimge bulsun? Şulay. Şulay buğaz biz doğanı
кемгә юнәлтәбез? Тик Алла Тәгаләгә. Тағы кемгә тигән һорау хатта була алмай, сөнки Алла Тәгаләнән башка беркемгә лә дуга юнәлтелмәй. Шул был иң төп кагыйдә. Фәмән сарафа һәзихил ибада ли гайрилләһ фәһуә мин адаллин нас, бәл ла адалла минһу. Шуға ти, кем ошо гыйбадәтте Аллаһ Тәгаләнән башкага юнәлткән, ул иң аҙашҡан кешеләрҙән, хатта унан тағла нығыраҡ аҙашҡан бер кем дә юҡ. Ла адалла минһу. Нығыраҡ аҙашҡан бере лә юҡтыр. Кәмә ҡала Аллаһ субханаһу ва тәғәлә: وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. Кем ти шунан нығыраҡ аҙашҡан, Аллаһ Тәғәләнән тыш кемгәлер дуға ҡылған кешегә ҡарағанда, ул ти уға яуап бирмәгән нәмәгә дуға ҡыла ҡиәмәт көнөнә тиклем. Ҡиәмәт көнөнә тиклем уның илаһы дуғаһына яуап бирә алмаясаҡ. وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. Һәм улар, ягъни ошо кемгә дуғаларын юнәлтәләр, уларҙың дуғаларынан хатта хәбәрҙәре лә юҡ ти. Кемгә мына дуға ҡылалар? Ҡыҙғанысҡа ширк таралған бит инде ҡайһы бер халыҡтар араһында берәй үлгән кешенең исемен әйтеп, шул беҙҙең остазыбыҙ тиҙәр, мәҫәлән, исемен әйтәләр, дуға ҡылалар, ебет. Ул үлеп ҡалған кешеләр хатта белмәй ҙә кемдер уларға мана әлеге ваҡытта дуға ҡылып ятҡан. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ. Кешеләр тергеҙелгән ваҡытта ана шулар, мына кемгә дуға ҡылдығыҙ, дошман буласаҡтар ти һеҙгә. وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ. Һәм уларға дуға ҡылған кешеләрҙән баш тартасаҡтар. Кемде шуғаттым теге илаһҡа әйләндереп, илаһлаштырып дуға ҡылалар, шул кешеләр ҡиәмәт көндә хатта белмәйәсәктәр ҙә. Беҙ белмәнек, бөтөнләй беҙҙең уларға эшебеҙ, ҡыҫылышыбыҙ юҡ тип әйтәсәктәр. وَقَالَ جَلَّ وَعَلَى لَهُ دَعْوَةُ الْحَقِّ وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ لَا يَسْتَجِيبُونَ لَهُمْ بِشَيْءٍ. Тик Аллаһы Тәғәләгә ысын дуға. Унан тыш кемгә дуға ҡылалар ти, шулар яуап бирмәйәсәктәр бер нимә менән дә. إِلَّا كَبَاسِطِ كَفَّيْهِ إِلَى الْمَاءِ. Ул ти шуға оҡшаш, мына кеше һыуға ике ҡулын һона. Мәҫәлән, берәй күлде күреп ҡалды ла, ике ҡулын һуҙа ти. لِيَبْلُغَ فَاهُ. Ошо һыу уның ауыҙына керһен өсөн. وَمَا هُوَ بِبَالِغِ. Был һыу уның ауыҙына кермәй бит инде. Кермәй. Һыуһыҙ берәй үлеп барған кешене күҙ алдына китерәйек. Һыу күреп ҡалды ла, йыраҡтан күл, ебет. Ана шул күлгә ҡулдарын һуҙа. Һыу уның ауыҙына кереп китәме? Юҡ, әлбиттә. Мана шуның һымаҡ ти. Ҡөрьән әйтә быны. Ҡөрьәндәге аяттың сағыштырыуы. وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. Кафирҙарҙың дуғалары тик далал эсендә, ягъни аҙашҡан. Кафирҙарҙың дуғалары аҙашҡан. وَقَالَ جَلَّ وَعَلَى قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا. Әйт, саҡыр шуларҙы. Кемде һеҙ илаһ тип күрәһегеҙ. لَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ. Улар зыянды һеҙҙән алып ташламаясаҡтар, ташлай алмаясаҡтар. وَلَا تَحْوِيلًا. Һәм һеҙҙән ситкә лә бора алмайҙар. Бынан алда әйттек бит инде, ниндәйҙер һеҙҙең өҫтөгөҙгә килеп төшкән һынау, бәләне улар алып ташлай алмаясаҡтар. Ошо һеҙҙең илаһтарығыҙ, һәм ситкә лә бороп ебәрә алмайҙар ниндәйҙер килеп ултырған бәләне. لَا يَمْلِكُونَ كَشْفَهُ بَعْدَ وُقُوعِهِ وَلَا يَمْلِكُونَ تَحْوِيلَهُ قَبْلَ وُقُوعِهِ. Был бәлә килеп төшкәндән һуң уны алып ташлай алмайҙар. Килеп етмәҫ борон ул бәләне ситкә бора алмайҙар. Әд-дәфъ вар-рафъ. Алып ташлау һәм ситкә бору уларҙың мөмкинселегендә түгел. Лә йәмликуху илля Аллаһ. Быны тик Аллаһ Тәғәлә эшләй ала, субханаһу ва тәғәлә. Шуға Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьәндә ошо аятта әйткән. Был аятты иншалла
39-нчы биттә ентекләп укырбыз киләсе дәрестә, чөнки озын 39-нчы биткә барып иттек. Ассаламу алейкум.